Ya Habibi ya Muhammad. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma birahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhul karim wa nahnu ala dhalika minasyahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah subhanahu wa ta'ala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah kembali berkumpul berjamaah di dalam langgar yang mulia ini, dan insya Allah sama-sama pula kita belajar mengkaji akan kitab hadis Bulughul Maram yang disusun oleh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, sahabatnya, zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali insyaallah pada malam ini kita melanjutkan mengkaji kitab hadis Bulughul Maram di hadis yang ke-637, masih di dalam bab zakat. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Fa innaka asdaqal hadisi kitabullah wa khairal huda huda Muhammad wa khairal umur muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin binnar. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Walid Daraqutni an Mu'azin radhiyallahu anhu qala. Dalam riwayat Imam Daraqutni dari Mu'az radhiyallahu anhu, ia berkata, fa'ammal wal batihu wal rumanu wal qasbu da'a fa'anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa isnaduhu dhaifun pun kisah ketimun wal bati wal ruman dan delima wal qasbu dan tebu. Faqad afa, maka telah membebaskan, anhu daripadanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kada kana nih
dari pungutan zakah. Ketimun, semangka, delima, tebu. Nah, wa isnaduhu dhaifun, sanadnya lemah ini. Wa an Sahal bin Abi Hasmah radhiyallahu anhu qala, ia berkata, amarana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah menyuruh kepada kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idza kharastum fajuddu wada'us sulusa, apabila kalian kharastum, ujar bahasa kita manaksir, fajuddu maka lakukanlah, wada'u dan tinggalkanlah, as-sulusu sepertiga. Fa illam tada'u sulusu, maka kalau tidak, nah tada'u kalian meninggalkannya, as-sulusa sepertiga, fada'ur rubu'a maka tinggalkanlah seperempat. Rawahul khamsah, diriwayatkan oleh Imam nang lima, illa Ibnu Majah, kecuali Ibnu Majah, wasahahu Ibnu Hibban wal Hakim, dan disahkan oleh Imam Ibnu Hibban dan Hakim. Wa an Attab bin Asidin radhiyallahu anhu qala, dari Attab bin Asid radhiyallahu anhu ia berkata, amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah menyuruh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ayyukhrasal inabu, menaksir akan anggur, kama yukhrasun nakhlu, sebagaimana menaksir akan kurma, wa tu'khaza zakatuhu zabiban, dan diambil zakat dengan anggur kering. Rawahu khamsah, diriwayatkan oleh Imam nang lima nih. Wa fihi, dan pada sanadnya, inqita'un, ada putus. Wa an Amri ibnu Su'aib, dari Amr bin Su'aib, an abihi, dari bapaknya, an jaddihi, dari kakeknya, radhiyallahu anhuma, anna mra'ata, bahwasanya seorang wanita, atin nabiyya sallallahu alaihi wasallam, atatin nabi, datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada bebinian nih datang lawan Nabi. Wa ma'aha benatun laha, dan ia membawa anaknya nih. Nah, yang bebinian, ibnatun tuh anak perempuan. Wa fi yadi benatiha, dan pada tangan anaknya itu, masakatani, ada 2 buah gelang. Di tangannya anak bebinian tadi ada 2 buting gelang, min zahabin, dari emas. Faqala lahu, maka beliau bertanya kepada perempuan itu, faqala laha, atu'tina zakata hadza, apakah engkau telah keluarkan zakat galang ini? Qalat, lalu ujar si babinian menjawab, la, belum. Qala, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda,
ayasurruki ayyusawwirukillahu bihima yaumal qiyamah siwaraini min narin. Apakah engkau akan suka bila Allah menggelangkan engkau? Nah, disebabkan napa? Disebabkan dua gelang ini di hari kiamat kina dengan dua gelang minarin dari neraka. Karena kada di Jakati teh kam ya Nabi senang leh, himung leh katuju kah bila Allah menggelangi ikam kena. Nah, disebabkan dua galang nang dipakai anak ikam ini di hari kiamat kena galangnya itu galangnya dari neraka, dari api. Nah, fa'alqadhuma, maka wanita itu meninggalkan dua gelang itu. Mbah mendengar nangka ini, ditinggalnya, dipaculnya galang itu di tangan anak perempuannya tadi. Rawahu Muslim, hadis ini rawahu salasah, hadis ini diriwayatkan oleh 3 imam. Wa isnaduhu, dan sanadnya qawi, kuat. Wasahahul Hakim, dan disahkan oleh Hakim. Min hadisi Aisyah, dari hadis riwayat Aisyah. Wa an Ummi Salamah, dari Ummi Salamah radhiyallahu anha, annaha, bahwasanya ia kanat talbasu, adalah ia memakai audahan min zahabin, sebuah gelang dari emas. Faqalat, lalu ia bertanya, ya Rasulullah, wahai Rasulullah, akan zunhuwa, apakah ini termasuk kanzun, termasuk simpanan nang ulun pakai ini nih, galang dari emas ini, apakah termasuk simpanan ini wahai Rasulullah? Qala, lalu Rasulullah menjawab, idza addaiti zakatahu falaisa bikanzin. Kalau jar Nabi, Anda tunaikan zakatnya, falaisa bikanzin, maka itu bukan lagi simpanan. Rawahu Abu Daud, hadis ini diriwayatkan oleh Abu Daud wa Daraqutni, dan Imam Daraqutni. Wasahahul Hakim, dan disahkan oleh Hakim. Wa an Samurah bin Jundub radhiyallahu anhu qal, ia berkata, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'muruna, menyuruh kami, an nukhrijas sadaqata, agar kami menunaikan zakat, minalladzi nu'idduhu lil bai'i, dari barang-barang nang disiapkan untuk di lil bai', untuk dijual bahasa kita. Nah, ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyuruh kami agar menunaikan zakat dari barang-barang nang disiapkan untuk dijual. Rawahu Abu Daud, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Wa isnaduhu layyinun, dan sanadnya layyin, lamah juga. Wa an Abi Hurairah, dan dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, pirriqazi khumusu, ujar Rasulullah, pada barang-barang simpanan,
simpanan ujar kita patakan barang purba. Nah, jadi simpanan atau barang purbakala neng itu nang didapatakan barang purbakala, ada guci misalnya lah, ada teko lah dari emas, ada koin dari emas dapat nih misalnya. Nah, ini ujar Nabi, nah dalam rikas ini al-khumus. Nah, zakatnya itu 1/5 atau 20%. Kalau duitnya 100 juta berarti zakatnya berapa? 20 juta. Jalan-jalan misalnya beunjun, hayau di padang sawit. Apakah ada bisyarat, ada tanda? Nah, tumbuk-tumbuk tak tumbuk kotak. Nah, macam-macam leh. Ada nang karena hujan taros kan longsor, kalau tanah tuh tak kikis kelihatan kotaknya. Nah, imbah itu dibuka haram, di dalamnya galang ada, kalung ada, giwang ada, cincin ada. Nah, nang babingkil ada juga. Uma rajaki. Nah, nenek. Nah, rajaki abang madun nenek. Imbah dapat nih Pak RT ya. Nah, ini wajib dijakati. Berapa zakatnya? Nah, zakatnya al-khumus saja Nabi. Nah, 1/5. Berapa nih toh? Persentasinya 20%. Jadi kalau ini dijual semuaan tadi dapat duitnya 100 juta misalnya, maka zakat rikas ini jumlahnya 20 juta. Harta dapatan mendapat. Nah, amunnya di pelai hari ini banyak benar harta anu nih, harta apa ujar kita, harta karun banyak banget, banyak benar harta karun nih. Bahkan mungkin di wilayah kompleks ini ada juga nah harta karunnya. Nah, nang ingat guru, nang ada satu di desa Katapang, insya Allah ada masih harta karunnya, peninggalan zaman Walanda. Nah, kemudian daerah Kunyit rasanya juga masih ada. Daerah Pelai Hari ini, Sarangalang ini kampung bahari, kampung paling tinggi, harta karunnya banyak. Paling tinggi Sarang Halang itu tuh. Nah, ini banyak juga simpanan Walanda bahari. Nya Walanda itu ketujuh merampas harta orang pribumi. Di tuyuknya salah satu bangsal mereka itu, nah itu di desa Katapang, di samping balai desa ke dalam. Nah, wah ini ya dulu Padang Karamunting, wah ini Padang apa? Di situ lah tunggul mis, bahasa kita itu napa ngarannya, kalau nong kuliling itu napa ngarannya, benteng sekaligus penyimpanan amunisi, senjata dan bahan bakar serta harta rampasan. Bahari sempat ditemukan minyak tanah di situ. Nah,
banyak peralatan perang nih, senjata dapat juga. Nah, cuma kebiasaan setiap bentuknya emas, berlian, jamrud, yakut, marjan, batu-batu mulia nih lah, apabila dipatak di dalam tanah itu cenderung akan digaduh oleh makhluk sebelah. Nah, disinilah sukarnya kadang mencarinya itu, ya, alihnya. Tapi akhir zaman kena ini keluaran. Akhir zaman kena keluaran. Keluaran ini. Ada nang bubuncu dapur aja ada nang ini. Kena akhir zaman tuh manusia sugihan barataan. Nah, sambatannya aja sugih itu telah. Artinya cukup kehidupan manusia ini. Nah, jadi nang kakak ini nih dapat harta karun ini, ngaran harta karun. Orang nyambat harta karun karena karun nang ditinggal makan lawan harta-hartanya. Kena akhir zaman keluaran nama harta karun ini. Dikeluarkannya asanya diisap bumi. Harta karun ini karunnya diisapnya juga tinggalam. Nah, karena akhir zaman keluaran harta karun ini. Di mananya tinggalam di situkah kada mesti. Nah, kada mesti di si mananya tinggal kan zaman Nabi Musa nih. Nah, karun ini susah belajar ilmu kimia, cara mengaduk, mencampur, nah, maulah emas, cara mengaduk, mencampur. Jadi karun ini beulah emas, kadang mencari emas lagi beulah. Nah, wah ini ada yang hendak juga cari lasung gangsa. Lasung gangsa tuh tembaga tapi kadar emasnya ada. Lain tembaga nang kabel listrik nih tuh lain. Nah, tuh kadar emasnya dasar tembaga tulen. Nah, mbah itu kena cariakan jenar tembaga, jenar emas jurang. Jenar tembaga itu nang kaya emas sawasa. Kakak itu pang jenarnya teh. Nah, langsung gangsa tadi dikarek pakai kikir supaya berbentuk pasir, harus dikikir. Mbak itu kena nyari dicampuri lawan apa tadi? Nah, lawan kunyit tembaga, janar tembaga tadi. Di ramu ada lagi satu kimia nang harus jadi campur. Nah, ada nang menggawin ini sudah, alhamdulillah berhasil, cuma kada banyak. Nah, kada banyak. Mungkin kimia nang sebutingnya itu kada banyak benar, akhirnya kadarnya pun kada tuha benar. Kan kadar emas tuh macam-macam nilainya ke kadar ketuhaannya. Kono baulah, bakarun bisa baulah. Emas. Kena akhir zaman duit kada pakai lagi, nanti pakai emas. Bulik ke zaman bahari.
Nah jadi bila inya berisi tatamu harta, harta karun nih, harta simpanan purbakala, maka zakatnya tadi 1/5 atau 20%. Muttafaqun alaihi, hadis ini diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Wa an Amar bin Su'aib an abi jaddihi radhiyallahu anhum. Radhiyallahu anhuma. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, fi kanzin wajadahu rajulun fi kharibah, in wajadtahu fi qaryati maskunatin fa'arifhu, wa in wajadtahu fi qaryatin ghaira maskunatin fa fihi rikadil khumus. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang barang purbakala, harta karun teh, wajadahu nang dikatemukan rajulun oleh seorang laki-laki fi kharibatin. Nah, di mana? Di kampung nang telah dia diami. Nah, di kampung nang kada didiami. Nah, kampung itu sudah kada didiami orang, lalu dapat harta purbakala nih, harta karun. In wajadtahu fi qaryati maskunatin fa'arifhu, jika engkau mendapatkannya fi qaryatin di kampung, maskunatin nang didiami orang, fa'arifhu maka hendaklah engkau memberitahukannya kepada umum. Menyak di kampung itu didiami orang, dapat harta karun situ diumumkan itu. Wa in wajadtahu, apabila engkau mendapatkannya fi qaryatin ghairi maskunatin, di kampung nang kada didiami orang, fapihi warriqas al khumus, maka padanya dan rikas. Nah, zakatnya itu 1/5. Nah, atau 20% tadi. Tiamun sudah didapati harta karun tadi, harta purba tadi di satu kampung, nang mana di kampung itu orang yang kadadaan lagi. Amunnya ada orangnya di kampung itu diumumkan dulu, kalau pun orang mematak. Nah, adanya nang kampung ada kada didiami lagi, itu harta karun ngarannya, maka itu rikas dia, maka harus dikeluarkan 5%-nya. Nah, atau 1/5 tadi. Nah, 20%. Banyak nih. Akhrajahu Ibnu Majah bi isnadin hasan. Nah, dikeluarkan oleh Imam Ibnu Majah dengan sanad nang hasan. Wa an Bilal bin Harib, dan dari Bilal bin Harib radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhaza minal ma'adinil qabaliyatis sadaqah, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhaja telah mengambil minal ma'adin, dari napa? Dari logam-logam.
Nah, atau bujar bahasa kita barang tambang. Al-qabaliyah, nah barang-barang tambang qabaliyah, as-sadaqah, zakatnya. Nah, ini menambang nggak diingat lagi berzakat. Menambang nggak diingat di zakat. Banyak, ada emas kuning, ada emas platina, ada emas hitam. Yalah, tambang nih lah, ya kah? Lah, ada wah ini tambang tanah liat. Tanah liat kalau nang ada di Muara Bentok itu berharga. Untuk dijadikan bahan baku apa tuh nah guru kurang paham tuh lah. Cuma dijadikan bisnis, dikarungi. Tambang juga ngarannya. Tambang batu gunung pang, zakat juga. Ngaran tambang, kaculikem lain memadahkan tambang nih tak. Nah, napa gawiannya menambang batu gunung, zakat juga. Culikam lain pada akan tambang nampak kulam iwak ayu ha tuh kadakana menikam sambat kulam iwak atau ikam padahakan kurungan ayam pindiknya bila nengaran tambang. Nah, nambang biji besi kana zakat, nambang batu bara kana zakat. Apalagi menambang pasir kadang-kadang di zakat, karena juga ini hasil bumi. Menambang batu kora karena menambang batu gunung karena apalagi menambang batu bata kada ada bang nambang batu bata. Keluarakan zakat tambang tadi. Nah, di mana riwayahnya? Nah, ini riwayat rawahu Dawudu, diriwayatkan oleh Imam Abu Dawud. Nah, hadis ini nih. Luarakan zakatnya kian miliar bajual jual anu nih batu bara. Kada ada lalu zakatnya ada lawas tapuntal nih kada lawas tapuntal tuh penambang nang sukses jadi Kalsel nih siapa? Haji Samkah. Nyobulah masih gitu sih kenalan berapa puluh miliar. Iyalah pernah leon jajak anu masjid nang dibikin Haji Sam. Surangan aja mula. Di hari ada juga. Haji Endang Agus Tina maulah juga masjid. Yakin aja kita para penambang tuh berzakat aja nang itu tanah. Zakatnya kayak berdagang kah? Nah, iya amne nih. Nah, berdagang juga dapat 1 miliar keluarakan, dapat 100 juta keluarakan, dihitung-hitung setahunan menambang kulih aja 20 miliar manjakati salawi juta. Nah, iya am nenek
Iya nenek. Setahunan itu nah. Oleh aja 10 miliar. Amun 1 miliar 2% setengah berapa ya? Salawi juta itu 1 miliar aja koleh 20 miliar. Zakatnya salawi juta, nyawa nih membunguli Tuhan. Kada membunguli manusia kada. Inya bilanya sudah banyak, berat mengeluarkannya, itu tabiat manusia. Bila sudah langgar iman sebuah kendaraan hanyar mengeluarkan selawi juta ekleh bude. Mun 10 sebuah Avanza 250 juut. Lalu pusangnya giling kepala. Salahmu jua. Orang ketika terjadi transaksi penjualan langsung beresihi. Jadi kada malibuk. Hutangnya aja banyak lagi. Utangmu itu utang usahamu. Nang dipadahkan hutang to menukar eksa, nyawa kada nukar eksa, menyewa aja kan pun bisa, iyalah. Nukar dosor, ayo. Ini minyak kada bujur mengeluarkan zakat ini masalah nyawa sebelum mati kan masalah juga, apalagi udah mati kena dikubur. Lalu nangapa harta tuh kada mau berkat. Tunggal gamatan Tuhan menariknya sampai habis kena. Maka nangaran zakat ini bila inya kada takaluarakan tahun ini, tahun kena double. Ini wajib diqadha nang tahun ini nih. Tahun ini dah kada, tahun kena double. Kayak sembahyang juga, kayak puasa Ramadan juga qadha, karena ini perkara wajib. Ya bila rasa milik seorang pamalar habis saya kisah sudah. Nang mananya aja tak gajihan kah lawan kita, bila rasa milik kita pamalar tuh kita, apikakan tuh kita. Hasil babisnis bila rasa ampun kita pamalar tuh, tabiat manusia dipalarakannya. Tapi bila merasa ini milik Tuhan kada mau, kada akan terjadi kebakhilan itu. Kalau inya merasa ini milik Tuhan, kada milik inya. Nah itu sudut pandang diri tuh mengenai zakat. Nah mengenai harta. Babu sadaqatil fitri, ini bab sedekah atau zakat fitrah. Minum dulu nah, pina haus. Numan dulu bismillah. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala, ia berkata,
farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri. Nah, telah mewajibkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat fitrah, sa'an min tamrin aw sa'an min syairin, satu sa' dari korma, satu sa' dari syair gandum, ala abdi wal hurri, atas hamba sahaya dan orang merdeka, wazakari wal unsa, laki-laki dan babinian, wasagiri wal kabiri. Nah, baik itu anak-anak ataupun orang tua, minal muslimin, dari golongan kaum muslimin. Wa amara biha an tu'adda qabla khurujin nasi ila shalah, dan beliau menyuruh agar zakat fitrah itu ditunaikan qabla khurujin nas, sebelum keluar orang-orang ila shalah, pergi melakukan sembahyang Id. Muttafaqun alaih. Jadi wajibnya di sini, wajib fitrah itu tenang sebelum orang tulakan mengerjakan salat Idul Fitri. Makanya salat Idul Fitri itu dianjurkan talandung sedikit. Nah, karena memberi kesempatan kepada kaum muslimin untuk berzakat fitrah. Nah, sedangkan Idul Adha balakas sedikit supaya nyaman basusum balihan imbahnya. Khutbahnya pun jangan lawas-lawas. Orang taganang sapi sudah berjerat, berimpung sudah sapinya, pusang panitia ala lawasan khatibnya ya aja. Laka-laka saja nyaman, orang membahai-bahai daging nyaman dibagi-bagiakan. Nih tah. Kalau nang hendak babini nyaman juga imbah tuntung Idul Adha han. Dagingnya sudah ada. Apa-apa lagi. Sabalawas. Wali Ibni Adiyin wa Daraqutni, dan dalam riwayat Ibnu Ad dan Imam Daraqutni bi isnadin dhaifin, dengan sanad nang lemah, agnuhum anit tawafi hadzal yaum, cukupkanlah mereka orang-orang fakir miskin anit tawaf, dari keliling fi hadzal yaum, pada hari ini, yaitu hari Idul Fitri. Wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala, ia berkata, kunna adalah kami. Nah, napa ujar si Den? Nu'tiha fi zamanin Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'an min ta'amin. Kami tunaikan zakat fitrah di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam sa'an, satu napasa. Nah, min ta'amin, dari makanan. Ausa'an, atau satu sa' min tamrin, dari tamar. Nih, ausa'an min sairin, atau satu sa' dari sair.
Ausa'an min jabibin atau satu sa' dari kismis. Muttafaqun alaih. Wa fi riwayatin, dan satu riwayat ausa'an min aqitin atau satu sa' dari keju. Qala Abu Sa'id, berkata bersabda Abu Sa'id, amma ana, adapun saya, fala azalu, maka selalu mengeluarkan zakat. Ukhrijuhu, itulah saya selalu mengeluarkan zakat. Kama kuntu, seperti nang aku, ukhrijuhu fi zamani Rasulillah, seperti nang aku keluarkan zakat itu di zaman Rasulullah. Wali Abi Daud, dan dalam riwayat Imam Abu Daud, la ukhriju abadan illa sa'an, saya tidak menunaikannya selamanya melainkan satu sa'. Lah, ini kalau bicara bid'ah zaman Nabi kadada nih, nah kalau ikam bujur-bujur, oh zaman Nabi kadada maulidan. Nabi bajakat pakaian apa? Sahabat Nabi bajakat pakai apa? Sini tadi nah, tamar, sair, kismis. Ayo, kita di sini bajakat beres. Ada yang bajakat beres di zaman Nabi? Bid'ah kan ini. Kalau mengambil dasar hukum di zaman Nabi kadada, zaman wahai ini ada, itu bid'ah, maka nyawa bajakat fitrah dengan baras bid. Nah, tercatuk dahi seorang. Kalau zaman Nabi sembahyang pakai gamis, pakai sarung, kenapa ikam sembahyang pakai selawar panjang? Bid, nah itu tuh, apalagi coba buka dalam kitab Syama'il. Nabi itu kan pernah sembahyang pakai selawar panjang. Mau lawar panjang, nah enggak landau pulang. Kalau Nabi bersarung, iya pakai izar, sarung, bagamis, iya, bejubah, iya, barida, iya, besorban, iya, besiwak, iya, itu Nabi. Nabi bila hendak sembahyang, makanya orang nang sembahyang barida itu diberi 70 kali daripada orang sembahyang kada barida. Besorban sembahyang, keistimewaan ada. Nang benar-benar aja. Nah, perkara ibadah zaman Nabi bahaji, Nabi umrah pakai apa ya? Ini ibadah nih. Bahaji Nabi umrah, Nabi pakai apa? Pakai on. Naik kambon tak jual dari Indonesia ke Makkah. Ini sarana untuk beribadah, kaitannya ibadah. Di zaman Nabi mihrab nih kadada sembahyang polos gini. Sekarang mau nang bid'ah bayang bermihrab juga. Nah, ayo
Itu tamar. Kalau zaman Nabi kadada masalah ibadah nih ini nih. Nah, tata ada ada kita makanan beres dimasak dulu nyari jadi nasi, lalu nih ya zakat fitrah kita. Macam-macam aja leh. Kada payu juga lagi ini. Kada payu juga. Napa mati kada dagangannya kada payu lagi. Nah, kenapa? Karena bertolak sudah lawan nang lain. Wa an Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakatal fitri tuhratan lisaimi minal lagwi warrapasi wa tu'matan lil masakin. Zakat fitrah itu ujar Nabi, telah mewajibkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat fitrah tuhratan lisaim sebagai pembersih bagi orang nang berpuasa, minal lagwi dari perbuatan lagau, perbuatan laga, perbuatan sia-sia, guling-gulingnya kelaparan, balik kuhai di muara lawang tayapak, ditilam balik ke kanan balik ke kiri, mahir kanyang timbullah lapar. Coba buka dalam kitab Jauharah Mauhub wa min Habatil Qulub, itu di dalam bab dicelaknya banyak makan, kanyang parut dan banyak guring. Ini kecelaan. Sumber segala penyakit itu dari kanyang. Jadi mun hendak sehat jangan parut kanyang. Habis saya sudah mulai wahini mulai wahini jangan hendak bakanyang parut. Sumber penyakit Nabi mendatangkan dua, satu kanyang parut, dua banyak guring. Ini sumber penyakit. Jadi munnya kanyang aja parut tuh hanya lawas sama penyakit orang. Maka Nabi itu kada makan kecuali lapar, berhenti sebelum kanyang. Nabi kada bisa kanyang parut. Maka bila parut tuh kada bisa kanyang, maka orang ini sehat. Karena parut itu disuruh dibagi. Ada sagan banyu, ada sagan pernapasan, ada sagan makanan. Jadi kalau ada pernapasan sepertiga, 2/3-nya isinya makanan dan banyu, berarti ini kada kanyang ngarannya. Kalau kanyang itu untuk bernapas ngalih. Yalah, tersander dulu Kadang yang mau juri pahinakan. Kakaknya kanyangan. Lawan bilainya sampat kanyang ini apa jangan dimakan kada nyaman lagi. Makan daging tuh sampat kakanyangan kada nyaman lagi. Makan bakso tuh samangkok nyaman, semujan gini 2 mangkok pindah kurang udah nyamannya, 3 mangkok mengguli-guli, 4 mangkok menjelujok kam ya,
Ya kakanyangan, coba semangkuk aja. Babaya handak lagi habis kuahnya wara dihirup aja nah. Iyalah ini nang nyaman. Nukar itu jangan sampai kanyang sesuatu nah hendak dimakan itu. Ini nukar kantaki cukup aja, kantaki itu mun batiga orangnya nukar 2 aja. Jadi babaya handak lagi habis. Ini orangnya bertiga menukar 6, berarti 2 sikong nih. Jadi sikong kada kanyang jangan. Akhirnya berlebihan. Aduh sah bakal kanyangan parenti. Nah, berhenti sebelum kanyang. Nah, berarti Nabi seumur hidup kada pernah makan Nabi itu sampai kanyang. Nah, Nabi sehat sampai akhir hayat. Garing Nabi demam. Nah, panas. Ada sejarah nang gagal ginjal, ngalih bakami, kolesterol tinggi. Nah, darah tinggi, ada asam urat, selambung, ada. Nah, demam aja Nabi. Ujar bahasa kita apa? Mariab gatar itu tah. Mariab dingin. Gigil. Ada le pernah Nabi terdengar sakit parut, dah sakit kepala. Nah, ini nang uswah hasanah kita nih. Jadi zakat fitrah ini tuhrah lisaim minal lagaw warrapas. Nah, dan omongan-omongan nang kotor rapas. Wa ta'matan lil masakin. Nah, dan sebagai makanan bagi orang-orang miskin. Paman addaha qabla shalah, maka siapa nang menunaikannya sebelum sembahyang Id, fahiya zakatun makbulatun, maka ia adalah zakat nang diterima. Waman addaha ba'da salati, siapa nang menunaikannya sesudah sembahyang Id, fahiya sadaqatun minas sadaqat, maka inya adalah hanyalah sebuah sedekah. Nah, dari sedekah biasa, lain zakat lagi sudah bila imbas salat Idul Fitri. Rawahu Abu Daud wa Ibnu Majah wa sahahul Hakim. Diriwayatkan oleh Imam Abu Daud dan Imam Ibnu Majah dan disahkan oleh Imam Hakim. Babu sadaqatit tatawu, ini bab sedekah sunnah. Nah, wallahu alam bisawab. Di sini aja dulu kajian kita malam hari ini. Sama-sama kita membaca kandungan hadis nang termaktub di dalam kitab Bulughul Maram nang disusun oleh Al-Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani. Mudah-mudahan apa nang kita baca, apa nang kita dengar dari hadis Nabi Muhammad SAW, Allah Subhanahu wa taala menjadikan nawan kita ilmu nang manfaat dapat kita amalkan dalam kehidupan kita dunia sampai ke akhirat. Amin. Allahumma amin. Ya Allah, ya Tuhan kami memohon kepada Engkau, ampuni dosa kami ya Allah, ampuni dosa ibu bapa kami ya Allah, ampuni dosa guru-guru kami ya Allah, dosa istri kami ya Allah, dosa suami kami ya Allah, dosa anak cucu kami ya Allah, dosa sahabat kami, jiran kami, tetangga kami, dan dosa-dosa seluruh kaum muslimin dan muslimat, kaum mukminin dan mukminat. Ya Allah, istiqamahkan kami di dalam bertaubat,
di dalam beristighfar, di dalam berzikir, di dalam beramal ibadah kepadamu, di dalam bersalawat kepada nabimu, di dalam menuntut ilmu. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau berkah Nabi Engkau Muhammad, berkah keluarga Nabi Engkau Muhammad, berkah para sahabat Nabi Engkau Muhammad, berkah para wali-wali Engkau, berkah orang-orang saleh, berkah guru-guru kami, dan berkah kedua orang tua kami. Matikan kami barataan ya Allah dalam keadaan husnul khatimah bi syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Tahalal, minta ikhlas, minta ridha, ampun maaf zahir batin dunia dan akhirat. Sebelum diakhiri, ini Turhani Ibnu Ahmad Nawawi, ini mahaul kah? Haul ya. Ayo. Ya Musa